abantu baminto before ntararangiria bagambia batore na barabu ababere babakwani Mheshimiwa Kalonzo, let me shortwave kidogo. I hope you will understand, you won't mind. Abantu baminto Richard Onyonka negesisa se nyomba to kwagacha bana toko gana ne minto tokora Richard Onyonka is a pillar na inde abamura baminto bari in leadership babo omogeni oyo babo kebagendi na botole together bana toko na kugenda kwagachiga to bwateranete. I think mbuya to bwaterana ngenchi to kubwaterana egento nko bakulira abantu baminto chinga kichi yarire kangana kwana monake nto baisa watana n'abantu baitu twensi pintoroje senzero jigochi nende tolgoli kichikulechi no gochaya abande gosekorama abande gosekwamererania ekene ngelinge ebintu binde bigokora karenze yaito nonyembo no muna toriga ebintu binde nebintu byobosoko yani buno monege sakieto tugende ko korubune mengongo ngatotegerega muraibu ensocho ga ochaga twaka chinkobi ogendaga otongaina ganko urare kigwanda na ndoga ne birakitekera ajire bono tubende ko amachoni tone ko mubwati ko liuka kugenda motake tomenye ngenche kafiri abantu baito tomenye no bongaini no ena abana abaminto balegari ese mirimo imokora igotoko basika inu no abaminto mole lakini ntuegene ndinu abantu abangaini na inu moroje sensero chikuchi mona go teberero mono una tebete muisonde engiri tabwati mundu go ya advise ya bwati ti sanduku chingoroime na inu mo baso so chingoroime mo bwati ti sanduku ekera obo gambi obo abantu bangire go sona tali boygo abantu makaneti nenda abantu ba okana singe mirimo yasinyire muna toligere tige mirimo yasinyire abantu baminto osukoligeria mangana muna yabete goro ya maguta comment kana who will afford life? The cost of living is gone beyond the roof. Abantu baito botaka bwamente kanire besa jitiko yana chisukuru insecurity abwese mo kama mbaboli ngaki chombe jebiru borabwe skimu jarire abantu banyamira onze baiberu chombe jarire igomota idemo kama inumwe kalende mo tika bagusina baroba kama mbase kweberu chombe keta bantu to chane keta twenziga insecurity ya chandira abantu byazara mbiri bakolekana gotolihenchera njenino no kwegena na kan ke bagani mo isondenga ne jabiye yo teba karati ke tora kwana twenzi ikera munege sakugo ta tole ke twenzi tole ama onde tasira bozo no tali boygo onde tasira to kwana na ngora na maskani to teba ni ngora nyasaye atobwati to gende bosio abagambire ke sakugo to kusiba ajire bosio muga komindo sakari onyongo rali ma komindo nya chae na ba kabali bande omuga komindo professor ngelio lega mbate metenzemo yabo batema kubegigesa kwamo kugenda abantu baminto tobe yamo tubwaterane no toligi biroge bitokoli ihedege tobirigi lakini tobirigi na maskani no bwanchani nende toligi tolengere tingigesa kugeto gyochikoba egendo kyomo erikira kinko baboli kamoranje abana baminto especially bali totally koigwana na inu mole sense meli ende muino mo esa kuchikwanja magana ya balenze yo koligi abantu kona gutalia abantu gane ne meyo ne mchinungu kwa kabanto kwa kabanto. That is not right. Osoro abantu utare chinsara mo gaso ngamon ngojigoita abantu bamino bokubore chinsara to kambe ngora kiare bintu bina binaro chimo kora rito wate ba election yansiongo mo utara mo wala chinsara ne meyo ne metemo je goita abantu oche goitera manyinga y'abantu bamino abo motaketebe yo obu no bochoni abo na agiri na timo baisa wanche gentekyo tikatoliki chikure jingora tikatogene ngora na botogo sukuma na ngora na ine nduku siga ndo bwate bahati enene mono ndo bwata barai baita baka baita banenega gento kene ngeko genda wrong no ina bana ba minto balega nyegene ngwi na botogo kwa na ngora togena niko genda to chora ne buya enda mangana genda egesagugito egento kera kinche ntanje so okoro maine ndo baise watana n'abantu baito injere yo watana n'abantu baito ngabano chako kwa abana chibesa bakuliye menengu bagoita abantu bande bagogende biriro ahaya ekira kiyaya twazo itera manyinga y'abantu baito